My country people dem, I salute all wuna. Country people dem, tori for today e dey na on top palava promise or big big talk wey colonial minister for public works, Emmanuel Nganou Djoumessi, be put am for outside. Country people dem, tori wey dey outside na so, as wey colonial head boy for public works, e be put am, e show say 30 billion francs, e don enter their hand dem, as wey dem take am for World Bank, wey dem dey talk say the money so, na money wey dem go use am for fix road dem for inside Bamenda. According to tori, the road dem wey dem dey look am for fix am, na road dem for that side, for pass for around Amu Mezam Junction, Finance Junction, Veterinary Junction, T Junction, Hospital Roundabout, Food Market, with the City Chemist Roundabout. Country people dem, the talk so wey the colonial head boy e be put am for outside, e be do am so na for the number 19 day for the month. Country people dem, if wuna dey member am fine, time wey Republic Ngomna head boy, Paul Biya, e be enter for inside Bamenda for 1985, e be give big big talk as how wey dem go fix road dem for say make dem better for inside Bamenda. But e sotey reach now so, no nothing e never happen. Nothing dey show. So question wey country people dem dey get for dey ask am, na say why now so? Why now so? Why after all the time so wey dem be talk say dem go fix road, dem wan come fix the road dem na now so? Wetin don happen before dem wan fix the road dem now so? But say country people dem, wuna no worry. I get answer for wuna. Country people dem, wuna sabi am say small time, colonial people dem their election, e dey come reach. And thing wey the colonial head boy dem so, dem don dey do am, na say anytime wey election dey come, dem go enter we land, start shake shake place dem. Dem go enter so, start dey plan thing dem, as how wey dem go fix the one, dem go fix that one, dem go fix road dem, dem go make am make life better. Dem dey talk all kind of big big thing dem wey dem go do am. And time wey dem don talk plenty so, dem succeed for fool we country people dem. Sotey make am we country people dem vote for dem for shidon back for chair, dem no go do all the thing dem so wey dem be talk am. All the thing dem so wey dem promise am, dem no go do am. Dem go push all the thing dem so wey dem be talk am for one side. Dem so so continue for dey chop for inside we land. That one so na the same kind of thing wey dem wan make am for happen now so. Seka say if the road be dey so, wey true true dem wan fix the road dem, dem for don fix am since, and no be na thing wey dem go dey try for fix am na now so. Country people dem, as I don tori wuna, na colonial ngomna people dem their plan so, na their plan that. As wuna di sef member am, we Ambazonian ngomna, dem don talk say no republic election e go pass for inside we land. Seka say no be na their land, no be na their country this. Make dem go do that their thing for inside their country. We no wan hear no nothing say colonial election for inside we land. So all country people dem wey dem dey plan for take part for the election so, make dem sabi am say no be na correct thing, na bad thing for inside we land for take part for inside republic people dem their election. For man wey get ear, e go hear am. Country people dem, na tori that so wey I get am for wuna on top palava road dem wey republic ngomna people dem, dem wan pretend for fix am, seka say their colonial election e dey come. But we for inside we land, we don wise fine. We don see thing wey dem wan do am. We don see all their plan dem. Na me Wakaman Kimbi, and I dey talk so na for Home Front for Undaunted Pidgin News.